Já, en núna var mér allan að tjáða að streymið byrjað þenni, ég þarf að segja eitthvað. Það ekki gott að hafa bara algjör og þögn í streyminu. En fyrir lausturinn á nú að byrja stundvistlega klukkan 12. Þannig að við höfum mínútu svona í svona almennt glens þangað til að fyrir lausturinn byrjar. Reynum að fylla býða með einhverjum hætti. Heyrist vel í mér bara út í sal okay. Það má alveg biðja með að tala að herra ef að það málið Hefðu, nú klukkan bara orðið 12 og nú ætla ég að byrja Góðan daginn gott að sjá ykkur hér og hérna sérstaklega þeir sem að koma hérna í salinn líka þeir sem að horfa á þetta í beinu streymi og svo náttúrulega öll þau sem munu horfa á þetta á YouTube síðu Safnsins ég veit af því að það eru sumir sem að bíða sem sagt, bíða með þetta til föstudagskvöldsins jafnvel og eiga þetta inni en við ætlum að kynna hérna ýmislegt áhugavert fyrir ykkur í dag sestuðu fornleifafræðilegar gagna innan safnsins og hvernig afhendingar á þessum gögnum ganga og hvernig gengur að vinna úr þeim þá eigum við vinna úr þeim skilningi að koma þeim í örugga varðveislu ég ætla að kynna hvaða rannsóknir kom inn til okkar á árinu 2020 og taka svona nokkra gripi þeim tengdum og fjalla lítilega þá. Það aldrei að vita þeir vinnum eru hvað þetta langt því að hérna, maður dálítið svona ólíkitt að tól með það. Þetta getur tekið svona korter en þetta getur tekið alveg klukkutíma. Allt þar á milli þannig að vera bara tilbúin. Svona æskileg lengd svona kannski hálftími. Þannig að hérna, reynum svona að halda okkur innan þess þeirra marka. Jæja, hvað erum að tala um? Móttaka gagna og gripa og leyfisskyldum fornleifa rannsóknum frá vettvangi til langtíma varðveislu á safninu. Allt ferlið miðar að því að varðveita þessi mikilvægu gögn svo hægt sé að miðla þeim og rannsaka enn frekar. Af hverju þetta varðveitt í þjóðminjasafninu? Jú, það er lögbundið hlutverk safnsins að taka við gögnum úr fornleifa rannsóknum og svo það þannig að raunum allt sem fundið í jörðinni og eldra en 100 ára gamalt eign ríkisins. Þannig að þetta á okkar ábyrgð að varðveita þessu. Bæði sem sagt, til vegna fræðimanna sem þurfa aðganga á þessum gögnum og gripum og svo bara almenningi líka og til miðlunar á sýningum og margskonar. Fornleifa fræðileg gögn hafa duðlitlega sérstöðu innan safnsins eins og ég kom inn á að safnið skylt að taka við þeim. Önnur gögn aðri gripir sem að safni tekur inn það höfum meira það svona valkvætt hvað við söfnum í raun og veru en það bundið í lög að safni verða að taka á móti gögnum og gripum úr fornleifa rannsóknum svo líka ágætt að skerpa þess á að við erum náttúrulega alls ekkert eini í þessu þetta mikið samvinnu verkefni þjóðminjasafni tengist þessum fornleifa rannsóknum bara að litlum hluta minjastofnun heldur utan leyfisveitingu og eftirlit og allt þetta og kallar inn gögn við raun og veru metum bara gögnin og komum þeim í örugga varðveislu myndin hérna að vinstra megin þetta var að sýna dóttir svona frá vettvangi og yfir í hérna varðveislu hérna staðin okkar
Já, myndinni vinstra meðin sem sagt mannvirki frá Víkingöld í Hólmi í Nesjum. Tekin af Bjarni Feinasinni, held ég 2009. Hann getur leiðrétt mér bara hér með ef það vitlaust. Mér sýnst þetta rétt. Og svo myndin þarna hægra meðin í nýju hérna, rannsóknu á varðvistlu minnstu þjóðmennsafs Íslands í Hafnarfirði. Og hérna, þetta svo fallegt að sjá svona hvíta kassa raða saman hér. Geti ekki bara ímyndið ykkur það. Hérna, og það eru margir svona fallegir kassar þarna upp frá. Jú, þeir eru mertir. Jú, þeir eru mertir. Ég byði ykkur til þess að hérna, þannig að fólk skilur heima líka. Ef við komum spurningar, býðum við það til hérna, loka fyrirlestursins og hérna, ég mun svo bera þeir upp líka þannig að fólk geti heyrtar. Ok, við höldum ótröða fram. Sko, það ekkert gaman af svona fyrirlestum nema að sé svona dass af tölfræði í þeim. Þetta svona tölfræði yfir afvendingu sem sagt fornleifafræðilega gripa og svo almenna gripa til safnsins. Við heyrum dálítið oft fornleifafræðingar að leyfishafar fornleifarannsókna séu latir við að skila inn gögnum til varðveislu. En tölfræðin hún sýnir sem sagt allt aðra mynd. Og hérna sem sagt eru nokkrar hérna tölfræðisúpur. Ég skum bara fara aðeins yfir þetta. Nú ég að prófa að setja svona laser pointer. Ég hef aldrei gert þetta áður hérna. Okay. Sérst, þetta hérna sýnir við veru fjölda afhentar gripanúmera til okkar úr fornleifa rannsóknum. Og þarna eru tveir toppar og þarna 2017 sérst, tóku við á móti gripum frá Hólum, Hólarannsókninni, telur það bil 20.000 gripanúmer. Og svo þarna 2020 við fyrra þá einn mjög stór póstur það sem sagt gripir frá Viðey, Viðey rannsókninni. Og svo hérna sem sagt fjöldi afhendra rannsókna á hverju ári og þetta sýnir í raun og veru bara það stígandi í þessu árið í fyrra var dáldið spes út á svolítlu það var ekki jafn margar rannsóknir sem að koma þá inn eins og til að með þetta árið undan en það má líka skoða þetta aðeins í samingi við að það hefur unnið þrekvirki í úrvinnslu eldri rannsókna Fornminjasjóður hefur til að mynda styrkt það þannig að við erum dáldið að sjá að þessar rannsóknir séu að rata inn til okkar Já, það líka dálítið gaman að segja með þess að hérna fjölda hafa þetta gripanúmera að þegar ég byrja þetta safninu 2014 og fer þá í hérna fórgripamálin og þá var þess að fórgripageimstan hún taldi svona kringum 60.000 gripanúmer en í dag þetta svona kringum rúmlega 120.000 gripanúmer þannig hún hefur tvöfaldast að starf og þetta er ört stækkandi gripaflokkur innan safnsins dálítið út af því að okkur skilt að taka á móti þessu en þetta sýnir ýmislegt, þetta sýnir hversu öflug íslensk fornleifafræði hvað að vera pródúserar mikið data og hérna, þannig að það verður nóg að gera að hérna, að vinna úr þessu og nægilt efni fyrir almenning og fræðimenn að nálgast. Svo þessi hérna skemmtilega tabla sem sagt þegar að nýju lögin menningarminjalögin frá 2012 tóku gildi 1. janúar 2013 þá settum við okkur sem sagt mælikvarða á það eldri rannsóknir fyrir árið 2012 rannsóknir sem fóru fram fyrir árið 2012 vildum fá fær meira inn til safnsins og þegar við byrjum á þessu verkefni 2015 þá stóðum við í 46% og þetta hlutfall gripa númera afhent
Og þetta sem sagt árangur sem að við miðlum til ráðuneytisins og eitt af því sem í stefnuskjali okkar til ráðuneytisins. Og það gleðilegt að segja frá því að núna í fyrra stöndum við sem sagt komið 86% af gripanúmerum frá þessum árum til okkar og þetta oft að hækka enn meir á þessu árið því að það mjög líklegt að Skálholt kominn sem að í kringum Mér minnir í kringum 20.000 gripanúmer. Þannig að þá fer þetta að nálgast 100% og þá verður sleiðið balli. Og þessi hérna, sýnir bara aðeins, ég raunum við hlutvallið á hversu stort hlutvall eru þessir gripur og fornleifarannsóknum í munasafninu. Og hérna tók ég sagt, bara árin 2017-2020 og þið sjáum það hversu mikill eða hversu stór hluti af þessu eru sem sagt gripir úr fornleifarannsóknum sem að berast munasafninu hérna í almenna munasafnið þetta svona í kringum hvað 930 eitthvað svoleiðis en það nota bene það var að setja einn varnagla yfir allt saman að sem sagt gripirnir hérna úr fornleifarannsóknunum þeir eru allir skráðir það við erum alltaf eitt af svona aðalatriðunum hjá okkur reyna að koma öllum þessum gripum í SARP en þeir eru vissilega allir skráðir þó þessi ekki skráðir SARP það eru til fundarskrár og ýmislegt en það ekkit endilega alltaf svoleiðis með almenna munasafnið þannig að það tölvur að vinna hér eftir en ég ætla líka bara að sýna okkur í raun og veru hvað þetta stór hluti og hvað kemur mikið inn og líka það að það gerist ekkit í þessum málum nema haldi sér vel utanum þetta og það sé fólk sem að sinnir þessu og safni hefur síðan ég byrjaði náttúrulega aukið við þennan málaflokk við erum núna tvö sem að sinnum þessu og sem sagt nýja húsnæðu okkar varðveislu staðurinn okkar í Hafnarfirði spila stórt hlutverk í að koma þessum gögnum í örugga varðveislu en bara svona til að ljúka þessu ég ætla kannski ekki að ég geti talað mjög lengi með þessa tölfræði og þannig að ég ætla aldrei gaman því en þetta ekki verið megin inntakið en ef þið haldið að við höfum nóg að gera í munasafninu þá skulle þið sjá hérna hvernig ljósmyndunar eru þannig að frá sem sagt árinu eða á þessu tímabili 2017-2020 hafa borið safninu 1,6 milljónir ljósmynda og ljósmyndir eru langstæsti gripaflokkur Þjóðminjasafns Íslands þannig að það er náttúrulega líka athygli í orku Jæja þá erum við komin að hérna hvað komur nú eru af gripum inn til okkar 2020 hérna hægra megin sjáu þið bara lista yfir þessar rannsóknir og þessi fjölda gripanúmera úr þeim og svo svona hvar þetta dreifist á landið og þetta dreifist nú nokkuð jafnt yfir landin nema nú ekki margar hérna á Suðurlandinu óvinni margar á Austfjörðum en hérna núna skulum við demba okkur út í að kynna nokkrar af þessum rannsóknum og nokkrum gripum við ætlum að byrja þarna í Austur Húnavasýslu Þingeyrar þetta rannsókn á klausturminjum á Þingeyrum stjórnandi og leyfishafi Steinunn Kristjánsdóttir Háskóla Íslands rannsóknin í fullum gangi og ég ætla að segja sem minnst rannsóknina en þó aðeins heimildi benda á að klaustur hafi tekið starf á Þingeyrum árið 1133 eða hafi verið vígt þá og stóð til 1551 það heyrði undir hólabiskup stól og var að reglu Benedikts Þingeyra klaustur var ríkt af efnum miðstöð bókmennta
menningar og mennta. Í apríl 2014 kom hópur fræðimann og nefnundi stjórnsteinunar í leita klaustrinu á Þingirum. Var beitt jarðsjá og könnunarskurðum til að finna leifar af klaustrinu og þremur árum setna var svo klausturkirkjan fundin. Meiru þetta allt saman má lesa í bók steinunar leitin af klaustrunum. Árið 2018 hófst svo uppgröftur á því svæði sem sem sagt kirkjan og nú bara í fullum gangi. Það verður mjög spennandi að fylgjast með þessa rannsókn í framtíðinni. Árið 2020 skráð 235 gripanúmer þarna frá Þingirum og ég ætla að fjalla þessa rafperlu aðeins meira. Byrjum á því hvað raf? Raf raun cirka 35-40 milljón ára gömul stengjar trjákvoða og furutrjám og raf því lífrænt efni. Mestu raflög jarðarinnar við Eystrasaltið. Rafi brotnar meðan hans upp af sjávarbotninum og berst svo strendur við Eystrasaltið og þar var það týnt. Hvernig voru rafpörlur búnar til? Rafið lífrænt seigfljótandi efni. Fyrst var mótað í rafið fyrir perlunni, svona gróflega. Svo hún götuð og ef götunin tókst, var hún svo tálguð, slípuð og pússuð. Ekki þurfti að hita rafið til að móta úr því, en rafið þolir ekki mikinn hita. Ég held að það bráðni við svona 200-300 gráður og þannig að ef að á að vinna með það eitthvað þá má ekki hita mikið meginu svona 100 gráður. Rafperlur eru þekktar hér á landi og finnast víða, þó mestmegnis á Norðurlandi og Austurlandi. Rafperlur voru mjög eftirsótt vara. Og raf efni sem mjög verðmætt. Flesti tengja rafi við víkingatíman, en þetta náttúrulega gengur í allan tíma. Það einskólast ekki bara við þann tíma sem sagt. Til dæmis bara hægt að kaupa raf í dag. Þannig að þetta var alls konar náttúrulega replikur og ýmislegt. Já, á miðöldum var raf líka vinsælt og þá sem... á að tala að það hafði veitt vernd og línað sársauka. Áhugaverð tenging þar sem okkar rafperla fannst við klausturrannsóknir en klausturinn voru meðal annars staðir fyrir veika og sjúka. Þetta mjög áhugaverður gripur og ekki sá eini frá Þingeyrum. Það fundust nefnilega fleiri svona rafperlur og það verður bara mjög spennandi að fylgjast með þessari rannsókn og þeim gripum sem þaðan koma. En nú færum okkur sett og færum okkur suður á sundin blá. Viða mikil rannsókn, frangana rannsókn sem fór fram vegna stækkunar á viðaustofu. Fyrst voru gerðir nokkur könnunarskurðir 1986 undir stjórn Mjöll Snæsdóttir og svo fór fram sem sagt þessi stóra rannsókn 1987-1995 og svo voru að tínast lausafundir 1996-1997 frá þessu svæði. Hún mjög umfangsmikil þessi rannsókn og eins og fyrr segir telja eru gripirnir í kringum 17.000. Stjórnandi og leyfishafi Margrét Hallgrímsdóttir. Þarna, það var náttúrulega þetta fjalla mjög lengi og mikið þessa rannsókn, en ég ætla bara örlítið að fara inn á þetta. Það voru grafin upp rúmlega 40 mannvirki, þessu svæði, alveg frá 10. öld til 18. aldar, en mestu umsvefin voru þó á klausturtímanum frá 13. til 16. aldar. Höfðingjar og Sturlungold, þeir Þorvaldur Gissarsson og Snorri Sturluson, stoppsettu klaustur í Viðey árið 1226 sem var fyrst af Ágústínareglu, svo Benediktareglu en fór svo aftur yfir í Ágústínareglu. Klaustrið starfaði svo framöndum miðja 16. öldina.
Eftir siðbreytingu var við hjálega Bessastaða. Svo var meðlans hospital hérna rekið á einni. Ekki má nú gleyma Skúla Magnússyni, landfógeta. Hann var settur fógeti 1749 og setti stæði við eilu að byggja viðeigastóðu 1951. Fyrirgeðu 1751. Hugsanlega sagði 1949 líka við Skúla. Það passar ekki, það alltaf 1749. Já, viðeigastofa, það sérst elsta uppistandandi steinhús landsins. Já, hér var hægt að halda marga og langa fyrirlesta gripina frá viði. Þetta er gríðarlega erfitt val. Ég ætla að taka fyrir hérna, byrjaðan á þessum hérna. Þetta er sem sagt, hann fannst í mannvirki 38 sem var túlkað sem stofa hluta af klausturhúsunum. Gripurinn er brúnleitur og flatur með fléttuðu laufskreiti á annar hliðinni. Hann hefur brotnað á einhverjum tímapunkti og í sárinu sést vel að gler er ræða. Sést náttúrulega ekki á þessari myndi, ég get lofað ykkur ég ekkert að ljúga. Og þetta er sem sagt líklega skreitt gler sem var hluti af steindum glerglugga. Svipaði gripir hafa meðal hans fundist á Kirkjubæjarklaustri og í Reykholti. Hér er sem sagt gripurinn frá Reykholti, fundin 2004. Já, í Reykholti sést lita gler fyrst í lögum tengt 12. til 14. öld en verður algengara í lögum 14. til 16. öldar. Þessi gripur okkar við þeim er einnig mjög svipaðu grip frá Kirkjubæjarklaustri eins og fyrir var sagt. Hann er hér. Sá gripur hefur aldursgreindur til frá svona lokum 15. aldar. Hann fannst í vefstofunni í klausturhúsunum. Hann er skreittur báðum megin. Öðrum megin sem sagt laufskreitingu en hinum megin stöfunum G, J og svo S. Hugsanlega vísun í ritningarorð eða fangamark gefanda en það var sem sagt algengt að vel efnaði bændur eða aðrir vesluðu þessa glugga eða skreitið í þá og gáfu klaustrum. Líklega eru báðir, þessir, hluti af steindu gleri en slíkt var mjög sjaldséð á Íslandi. Venjuleg heimili voru með skæni yfir glugga eða ljóra sína. Steindir gluggar voru meðal áhrifamestu risköpunar miðalda. Ljósið gegndi þá tvennu hlutverki, lýsa upp híbilinn og fá listaverkin til þess að stíga fram þegar birtan skín í gegnum þau. Þess að stíga ljóslöndi fram í hið guðlega rými. Já, svo fannst annað skreitt gler í veiði. Þetta fannst 94 í yfirborðslagi mannvirki 41. Og er sem sagt skreitt gler og líklega hluti af steindum glugga. Þessir, af hverju valdi ég þessa gripi? Mér finnst mjög áhugaverðir og þeir náttúrulega gefa vissa innsýn inn í eðli og status þessa staðar. Við þeir náttúrulega er engin svona venjulega staður, getum við sagt. En svo ætla ég að hérna, enda þetta með við þeir að fjallum pínu svona kúriósum. Að hérna, þess að þegar vorum að endurpakka mannabeinum frá við þeim, nánar tilteki úr gröf 65, var ógreindur gripur sér í póka með mannabeinum. Og þau vorum að endurpakka þessu og opnuðu pókan og gaus upp mjög undarleg lykt. Og líkt sem hann tengi nú frekar jólum eða grjónagrauti. Já, þetta var sem sagt kanill
sem fannst í einni gröfinni frá 18. öld. Það til nokkra típur á kanil, skemmtilegt, koma henni dag og fá að vita mér kanil. Já, en þessi hérna sem sagt kínversk kassía. Kassían þykir ekki eins fín og til að mynda Ceylon kanil til dæmis. Börkurinn á plöntunni það sem verið notum í krydd. Ég veit ekki mörg, ég held að þetta sé einstæmi á Íslandi að finna kanel í gröf, allavega tengt fornleifafræðinni. Ég alveg opið fyrir því að fólk leiður þetta í mig með það. Og þetta ekki algengt á Norðurlöndunum, en þetta nokkuð algengt að þekkist vel í Miðausturlöndum, til dæmis á hérna, í Egyptalandi. Og hvað á maður þá vil að segja? Hvað getur þetta verið? Þetta náttúrulega, eitt aldrei skemmtilt við svona gripi í gröfum að við höldum ofta að þetta tengist frekar heiðnum gröfum og eitthvað sem gerðist í fortíðinni til löngu síðan. En við, þetta einhver eitthvað ritual sem við gerum ennþann dag í dag að setja gripið að tengja efnismenninguna gröfum. Við látum í dag kannski erum við að tala blóm eða ljósmyndir eða eitthvað svoleiðis. Þetta að svipuðu með því. En svo alveg hægt að taka alveg skarpa uppeyju á þessum kanil. Og þetta gæti verið gráglettið grín. En slíkt ekki óalgengt í fornlega uppgröftum, skal ég ykkur segja. Ég hef sjálfur orðið fyrir barðin og þeim minnstu kosti tvisvar. En það hefur aldrei náð þetta langt. Ég hef heyrt því flegt, og ég selva nokkuð dýrinn stæði, að það eru gripir í fornleifageymslunni sem eru hugsanlega grín. Það hefur verið sem svona hérna, á vettvangi og hérna... Þannig sem ekki fara nánar út í það en hugsanlega eitthvað gripi sem fannst á Arnarhóli til dæmis. Já, en af rúmlega 17.000 gripum frá við þeim, þá vitið þið aðeins meira þrjáhæðum. Þá eru nokkru eftir og það eru næg að taka. Með að sjá, við ætlum að fara austur á firði næst. Melbær þetta framkvæmda rannsókn leifis að við Rannveig Þórðarsdóttir á Antiku EOF þetta var sett nálægt leikskóla á svæðinu nú ætla ég að beita þessum þetta sett satt hérna, rannsóknu svæðið hér var meint tóft og grafin skurður hér og það kom ljós að heitna, það engin mannvirki í skurðunum en það fannst sérst, ruslalag frá 19. öld og í því ýmis konar gripir meðal annars yndisfagur legokubur sem því miður rataði ekki inn á safnið en ég ákveð að tala aðeins út af því að það fer alveg fram markviss grísjun í felti á vettvangi það ekki allt sem kemur upp úr jörðinni hirt til að mynda það sem talið of út eins og til að mynda þessi legokubur hann ekki sem sagt látum vera hluti af menginu honum er grísjun en það hugsanlega tekin mynd af honum og hann dokumenterar það með einhverjum hætti en það ekki, honum ekki skilað inn til safnsins. Og bara mikið átt fyrir okkur að vita því, það sem sagt, þannig þetta á vettvangi. Það ekki gjörsanlega allt sem kemur jörðinu hýrt. Það fer eftir líka varðveislu aðstæðum, stundum bara ekki hægt að varðveita allt sem kemur upp. En jæja, nógum það rúss. Við erum með hérna sem sagt leirkersbrot hér
Leirker eru fremur fátíð í íslenskum fornleifa rannsóknum, sérstaklega í þeim elstu, eða elstu þegar við erum að grafa upp mjög gömul mannvirki. Það þarf ekki að koma óvart, þegar elstu keramikbrotin finnast helst á klausturs- og biskupsstöðum, en þau verða ekki almenn á Íslandi fyrir svona á 17. og 18. öld og sérstaklega mikið af þeim á 19. og 20. öldinni. Þannig að við fáum mikið á þeim í framkvæmda rannsóknum á hérna, í þéttbýli tengt mannvirkjum 19. og 20. öldinni. En gripurinn, þetta hugsanlega botnbrot af skál, hvítur glerungur innan og utan, marglituð blómaskreiting sem innrömmuð inn í grænleitum ramma. Undir Þarna sem sagt, eru tvö X á botninum. Hann fannst í ruslalagi eins og fyrir hefur verið greint frá. Og lagið frá fyrir hluta 20. aldar. Líklega þetta hvítleir. Hugsanlega enskur hvítleir. Og hann alveg gæti hugsanlega verið eitthvað sem kallast creamware. Það alveg þekkt frá 18. öldinni en þessi yngri en svo. En mjög líklega þetta hvítleir allavega. Varðandi glerungin, þá miðalda leirker voru oftast óglerjuð en glerjun verður algengir svona á 15. og 16. öld. Skreytið, aðkomið inn á það aðeins áðan, þetta marglituð blómaskreyti. Hugsanlega þetta myndþrykk eða málað. Ég vil þakka að leyfishafa þessa rannsóknar fyrir að leyfum að byrta þessa myndir og hérna, fjalla aðeins á rannsóknuna en þeir eiga, sem sagt, leyfishafar eiga aukin útgáfu rétt á þessum gögnum þannig 5 ár eftir rannsóknu líkur. Við höldum okkur frá austan, Seyðisfjörður. Þetta sem sagt framkvæmdar rannsókn vegna óvarflóðavarna. Leifis að þarna Ragnheiður Traustadóttir á Antikvu. Gripurinn sem þetta fallum hér til hægri, eða glerbrotin hérna. Þetta sem sagt grænt gler, óblásið. Og sjáum hérna stafina vel í því Köpenhavn. Þetta sem sagt flaska frá Rosenborg Bröndaldstalt AS og líklega frá þeim seinni hluta 19. aldar. Fabrikan var hvað þekktust fyrir að framleiðslu sína á límonaði, mineralvatni og tónik. Alla flöskurnar þeirra voru merktar Rosenborg Köpenhavn. Fyrirtækið hætti starfsemi með miðja 20. öldina. Gripur þessi getur sagt okkur margt og það samfélag sem hann týrði. Til dæmis verslunatengsl á milli Danmörkur og Íslands, eftirspurn eftir til að mynda svaladrykkjum, þéttbýlismyndun á 19. öldinni og svo framvegis og svo framvegis. Glergripir eru algengir gripir í íslenskum fornleifauppgröftum, sérstaklega í yngri lögum og þá töluvert mikið af svo kallað magnfundir. En auðvitað þegar við förum lengra eftir tíman, þá verða þeir, það eru þeir ekki jafn algengir. Myndin til hægri, þarna, sýnir gripin góða og hérna lengsti vinstri svo heil alveg eins svona flaska. Sem varðveitt á minjasafni Austurlands og ég þakka Elsu safnstjóra sérstaklega fyrir að senda mér þessa mynd. Og hérna í miðunni sjáum við yfirlitsmynd af rannsóknarsvæðinu og hérna niðri svona forkunnarfagur miði frá þessari fabrikku. Og eins og með rannsóknar undan þakkaði Ragnheiði kærlega fyrir leyfi að fjalla aðeins þessa rannsókn og byrta þessa myndir.
Bjarnareyjar á Breiðafirði, rannsókn sem fór fram hann 2002. Ein af eldri rannsóknum sem skilað var á, síða, á seinasta ári voru fornlegar rannsóknir í Bjarnareyjum á Breiðafirði sem fóru, framfóru á árum 2000 og 2002 á vegum fornlegar stofnunar Íslands. Lítið hefur verið ritað þá uppgrefti. Árið 2003 var aftur grafið í Bjarnareyjum. Þá var grafið í þúst sem talin var dys. Þó kom í ljós að hún var ekki gamall legstaður heldur einhvers konar grjótþúst sem var í sem í var töluvert af beinum meðal annars af kúm, kindum og einni veiðibráð eins og fiski, fugl, sel og rostungur. Þá fundust það líka bein af ísbirni eða úr ísbirni. Talið að þetta hafi á einhverjum tíma verið varða sem síðar hrundi niður. Myndirnar hér eru af bæði grjótþústinni og ísbjarnar en grjótþústin og ísbjarnabeinunum. Og eru myndirnar teknar úr skýrslu rannsóknarinnar. Við höldum ótrauð áfram. Árið 2003 var grafið í Bæjarhól á Eyri við Skutulsfjörð í rannsóknarskýri. Talið að þar hafi verið samfelld búseta frá landnámsöld og fram til 1874 þegar bærin var yfirgefin. Fornleifastofnun Íslands stóð fyrir verkinu og þetta ár var gerð forkönnun á minjunum til að athuga ástand þeirra og meta vísindalegt gildi staðarins. Grafnir voru þrír skurðir í bæjarhólinn og komu fornleifar í ljós í öllum skurðum. Líklega útveggir bæjarhúsana og smiðja. Gripirnir sem voru 33 talsins staðfestu að minjarnar sem komu að niður á eru frá 19. öld. Framhaldsrannsókn var á Eyri árið 2004 þar sem ætlunin var að meta betur hvaða rask á svæðinu hafði haft mikil áhrif á fornleifarnar sem væru þar. Þá var leitað að mörkum túnsins og að öskuhaug. Öskuhaugurinn fannst og að beinasafni sem kom úr honum var mjög fjölbreytt. Gripirnir voru að mestu frá 19. öld en hægt var að tímasetja nokkra til 18. aldar. Þetta voru 1208 gripir í allt. Töluvert var þar af önglum sem tengja sjávarútvegi eins og þið sjáið á myndinni. Þá fannst stútur af glerfrösku sem blásinn í form og hægt að tímasetja á tímabilun frá 1870 til 1920. Rendur eins og sjást hér hérna á hálsi flöskunar verða ekki til nema þegar gler ílát munnblásinn. Þá var líka fallega skreitt málmplata hérna, með götum eftir festingar. Myndirnar eru fengnar að láni úr skýrslu uppgraftarins. Já, höfðað gerði. Erum við Laxá í landi Núpa í suður Þingeyjarsýslu. Margar rústir eru á svæðinu og eru þær elstu frá tímabilinu fyrir 1104 en þær eru síðan yfirgefnar fyrir 1477. Höfðagerði dæmi mjög áhugaverðan uppgröft sem inniheldur ekki mikið af gripum en mikið af áhugaverðum struktúrum. Þá fannst þar brot af klebergsíláti og nokkuð merkilegur hnífur sem líklega frá 9. til 11. öld. Þá fannst í einum skurðinum það sem talið var brot af snældusnúð og surtarbrandi samkvæmt skýrslu sem mjög óvenjulegt efni fyrir snældusnúða. Hins vegar þykir mér alls óvíst að þetta sé snældusnúður. Þar sem gatið í miðjunni sést ekki og hann gæti allt eins verið til dæmis hnefi úr hnefatafli. Það að skoða þetta betur. Kárahnjúkar. Pálstóftir voru grafnir upp sumurinn 2004 og 2005. Að fornleifastofnun Íslands undir stjórn Gavi Lúkas. Það eru nefndar eftir Páli Pálssyni á Aðalbóli sem fann þær. Uppgröfturinn var gerður vegna framkvæmda við Kárahnjúka þar sem þetta svæði fór að lokum undir Hálslón. Pálstóftir reyndust vera sel frá 10. öld þar sem notkun húsa var ástíðabundin. Ég stel hér alveg myndum hægri og vinstri og eru alla þessar myndir úr skýrslu Pálstóftir.
en hægt að finna skýrsluna sjálfa netinu fyrir áhuga sama. Það fundust ekki margir gripir, sem kemur nú kannski ekki óvart þar sem búsetan árstíðabundin, en þó fannst mjög merkileg mynt og falleg perla. Myntin frá dögum Haraldar Harðráða, Noregskonungs, sem ríkti á árunum 1047 til 1066. Skemmtilegt. Mjög áhugaverður gripir þaðan. Þetta að vinna, þetta svo hérna, þungt skjall, bara passa sig í þetta ekki oft. Sko. Rannsóknin á Hornbrekku var hluti af stærri rannsókn Ágústu Edvald á fólksflutningi frá Íslandi til Kanada á síðustu áratugum 19. aldar. Eins og gefur að skilja eru minjarnar frekar nýlegar en sagan sem fornleifafræðin segir okkur annars eðlis en sú saga sem rituð eða geymd í munnlegum mælum. Því rítu saga auðvitað alltaf vel þess val þess sem hana rítar og munnmælilega eiga það til að bjagast. Fornleifafræðin hefur líka sína vankanta en saman geta þessar rannsóknaraðferðir varpa ljósi á fortíðana. Hluti af sögu Íslands eru þrengingar þær sem sóttu á landi á þessum tíma og þörfin fyrir því að komast burt og óskin eftir betra lífi. Á myndinni hér sem fenginlega láni úr skýrslu Ágústu má sjá hvar búið að grafa hefna, upp fjósið á Hornbrekku. 410 gripir fundust við uppgröftin. Ýmsir skemmtilegir gripir fundust við rannsóknina og einn af þeim þessi milla hér, af klæðnaði sem fannst í eldhúsinu. Það sem sást vel á gripamenginu var að innflutningur á vörum eins og leirtögi eykst til muna miðja 19. öld. Þetta ýmiss konar leirtögi eins og sést á myndunum og oft hefur gert við það sem sést á götunum þar sem brotin hafa verið saumuð saman. Sundabakki. Uppgröfturinn í Sundabakka í Viðey var hluti af stærra alþjóðlegu verkefni sem kalla var Ruin Memories. Og ætlunin var að rannsaka hérna nýliðinu fortíð með ýmsum aðferðum. Eins og þið takið kannski eftir töluvert af þessum rannsóknum inn í hinn nýliðina tíma sem fornleifafræðingar eru stöðugt að sækja meira í. Óvenju mikið fannst af barnaleikföngum í þessum uppgröfti. Meðal annars þessi litli postulínsdúkku haus, hérna, sem hefur verið tímasettu til 1860 til 1920. Og fleiri brot af dúkkuhausum sem hefur eflaust verið saknað sárt. Því ofgnóttin sem við lifum við nú var ekki heimur þessa fólks. Þó voru til verstaði það sem gert var við slíka dúkkur. Allar litlu sögunar sem fylgja einum grip geta verið ótrúlega skemmtilegar. Dæmum það Fingubjörg sem fannst við uppgröftin. Á henni textin Lessif Phoenix. Og út frá þessum upplýsingum komust rannsakendur að því að þessi fingubjörg upprunnin í Frakklandi. Þá þetta örugglega ekki rétt borið fram hjá mér. En franska mín svona orðin pínlutir ykkur. Já, fingubjörgarnar voru ýmis skepnar með þvottaefninu eða afvendar gegn framvísu. Afsláttamiða á tímabilinu 1880 til 1920. Skemmtilegur þá voru þessi hnappur hérna. Á sjóleiða búningi skemmtilegur og margir hafa eflaust séð svipaða hnappa. Og þetta bara fer að ljúka. Lækjargata. Uppgröfturinn í Lækjargötu ein af þessum skemmtilegu sögum sem eiga eftir að lifa lengi. Árið 2015 var Fornleifastofnun Íslands beðin að sinna uppgröftri á bílastæði við hliðina á Landsbankahúsinu í Lækjargötu. Átti þetta að vera stuttur uppgröftur á 19. aldar torfbæ sem vitað var að hafi staði þar sem bílastæði var. En nýtt hótel átti að rísa á lóðinni og ná yfir bæði Landsbankahúsið og lóðirnar sitt hvoru megin við það. Þá fundust hinir ýmsu gripir eins og þetta skemmtilega brot úr Vesturvald Steinleir. Þetta hér.
sem hægt að lesa í nýjútkomninni árbókins íslenska fornleifafélags í myndaþætti jarðfundin Leirker á Íslandi. Þegar dýpra var grafið í lækagötunni kom dálítið ótrúlega skemmtilegt í ljós en við hliðin á torfbænum fóru að finna skripir á borð við þennan hérna sneldusnúð sem er á efstu myndin hérna já. Slíki sneldusnúðar finnast í mun eldra samhengi og runnu þá tvær grímur á rannsakendur. Þar sem auk þess kom meira og meira í ljós af skálalaga byggingu. Á myndinni lengst í hægri sjáu þið skálan sjálfan. Eða það sem eftir af honum og eldstæði í skálanum sem liggur þarna á milli ölsmiðunar og skólabrúar. Eins og gefur að skilja lengdist rannsóknin töluvert ekki bara út við uppgröftin heldur var öll úrvinnsla mun flóknari gripirnir frá lækjagötu eru 736 talsins og eru nú komnir í varðveislu hjá Þjóðminjasafni Íslands og vonir á skýrslu fljótlega uppgröftin frá fornleifastofnun Íslands við bíðum spennt eftir henni og voru að þakka Elísabetu kærlega fyrir þessa myndir og að fá að fjalla aðeins þessa rannsókn áður hún formulega gefin út en hvar hægt að nálgast upplýsingar þessa gripi sem að við höfum verið að fjalla og gripi almennt í þjóðminjasafninu þar nema hvar á sarpi.is og ég segi þetta nú að Sarpur getur dimmu í dagsljós breytt og mörgum indiskvöldunum hefur maður nú eitt við Sarpi og skora á okkur að kíkja þangað inn og skoða gripi safnsins þar en þetta allt svona hluti af einhverju ferli þannig að við erum að vinna í eins og ég sagði að skráða til þannig að ef þið farið núna bara strax eftir hádegi og aðtúk hvort að gripindi sem að Árma var að fjalla er ekki alveg örgul komin í Sarp þá líklegt að þið gripið tómt en engar áhyggjur þetta mun rata þangað já ég vil bara þakka fyrir gott hljóð og tek nú við spurningum og lófaklappi og blómum Já, hér er spurning. Það kom spurning varðandi steindaglerið við þeim. Hversu algengir þeir eru eða hvað hefur fundist mikið af þeim ég skildi rétt og þykktina. Eins og ég kom inn á aðeins áðan þá þetta mjög fátíði gripir á Íslandi og flestir af þeim eða þessu skreytta gleri koma frá Reykholti og þá frá kirkjurústinni þar og þá flest frá 14. til 16. öld það eru tvö brot ef minn rétt frá kirkjubarklustri og það eru ekki mjög mörg önnur en annars þá eru þau finnast þau á þessum hvað ég segja, höfðingastöðum klausturstöðunum og en það er alls ekki mikið til þeim þessi gripur sem að ég sýndi ykkur á þann þyktin á honum hann skreytta glerið svona 2,5 millimetr eitthvað svoleiðis gripurinn sem ég byrjaði að fjallum hann ögn þykkari og gæti þá verið hluti að ramma eða einhver svoleiðis en hann svona kannski 4-5 millimetrar eitthvað svoleiðis svara þetta spurningunni Já. Svo líka alveg bendi alltaf á það þetta hringja og senda tölvupóst og sérstaklega ef við vitið eitthvað meira
þegar við erum alltaf að leita af hérna til að bæta skráningu og þess háttar að ef að hérna þeir að það megi eitthvað betur fara þá það bara mjög gott að fá að vita það já Takk að þeir lestu ín þú nefndir þetta þessa miklu merð sem kemur á gripum já því svona mannsóknir og maður voru varðið það heitra það sem eru að gera við að borga rannsóknir ég bara líka borgur sem var verið þúsundur ára í byggð það kemur náttúrulega slíkur óskaplegu fjöldi af aðskonadóti að menn eru alveg að kikla undan þess og ég minni þess einu sem fór hérna starfmaður safnsins á Icon-fund í Portugal þar reynd verið að ræða um borgargreifni og þá og hún sagði okkur frá þessu fundi eftir á og þá kom í ljós að menn voru fatið bara að tína úr það helsta það sem mönnum þótti svona merkilegar til að geyma getur áttið gossa Já. Og ég ætti undur sagt að mikilvægti eiginleiki safnansins það að vita hvað á að geyma og hverju á að henda allt þetta dót sem við hefum heima hjá okkur Já, eftir 100 ár kannski verður eitthvað í tann merkilegt, en náttúrulega megnið er ekki til að geyma til langra framboðið. Og ég vil spyrja því, hvernig standið þið að þessi, getið þið endalaust ekki við og getið endalaust skráð, hvað 2000 er gripa, jafnir 100.000 sem kom á úr einum uppgröfti. Ráðið þið þetta, að skrá, forverja og geyma. Það kom hérna sagt, spurning varandi fjölda af gripum úr fornleifarannsóknum hvort að við kemumst yfir að skrá að varfa þetta allan fjölda hvernig sagt, þessi grísum fer fram ef við skilum rétt Þór sko það daldið öðruvísi með í prinsipinu með safnið hér og safnið víð annars þar að til að mynda forngripasafnið hér mjög smátt það ekki í líkingu við það sem við þekkjum í kringum okkur en þó sem sagt, mikilvægt það fylgir því mikil ábyrgð að varðveita hvað er valið að varðveita og komið með til safnsins við höfum aldrei farið þá leið í raun og veru að við getum ekki verið að grisja úr þessu mengi úr þeim mengjum fornleifarannsókna sem þó skila til okkar það eitthvað sem leyfishafi hefur ákveðið að raun og veru mengi rannsóknarinnar og okkur ekki statt á að raun og veru grisja úr því en við getum hins vegar komið okkar sjónameðum á framfæri í ferlinu þegar verið að grafa þá upp og höfum við komið á vettvang og átt í samræðum við leyfishafa og slíkt en ég held að þetta ekki orðið neitt sérstakt vandamál ennþá varðandi fjöldan við höfum mjög gott pláss á Tjarnarvöllum En auðvitað við erum ekki mjög mörg sem að sinna þessu, þannig að það gefur svona auga leið á að sem sagt, við munum, ég mun halva að hafa alveg nóg að gera, sko, þegar við ekki hafa neinar ágjör því og það fólk sem vinnir í þessu. En ég held að við sem ekki komin á þann stað núna að fara kasta of miklu. Dataði sem við erum með, bara í geymslunum, ekki það mikið fyrir, þannig að Það ekki alveg þetta líkið sama við til að mynda stór söfn í Skandinavíu eða í Evrópu sem að eru töluvert starri en okkar. En samt eitthvað sem við verðum samt að velta fyrir okkur og í prinsipinu þetta pælingar sem við getum ekki humma frá okkur. Þannig að takk hérlega fyrir svara þetta spurningunni Þór einhverju liti. Hann segir já. Já, það einn aftur úr sann. Takk fyrir þetta. En verði ég lítið portið að skráningu. Fyrsta lagi mjög áhugaverð tölfræði þarna með skil á eldri hlutum. Þetta virkar þannig.
hljóðtækjum að sjá að það hafi verið miklu minna magn í fyrri tíðar uppgröftum hérna fyrir og sko á, já, segir bara fyrir 1980 og svoleiðis. Var þá grisja meira, voru menn ónákvæmari að hirða eða skýla eða hvernig það er? Og sett spurningin er skráninguna á gripum. Hversu mikið áhersla er lögð á það að leita að uppruna gripa? Þú gæti út til þessu mikist ekkert á gleri, hvaðan það hefur komið upphaflega. Hversu mikið vinna er lögð í það að finna hvað hlut voru upphaflega? Hvað er komið, hvað hlutuð voru gerði? Sem að sé í skýrslum frá Skandinavíu þá er gríðarlega áhersla. Meðan ég var að kinga kollið þá var ég að lusta á spurninguna. Þetta eru tvær spurningar raun og veru. Það er sem sagt með aftur að magninu á gripunum og það hefur verið safnað minna í eldri rannsóknunum, safnað meira núna, hvort að menn séu ragari við að grisja ef ég skilur rétt núna. Og svo var spurning með hversu ítalið skráningin er, hversu langt er farið til að athuga uppruna og svona. Til að svara fyrstu spurningunni, það er ekki alveg hægt að bera allt saman. Sko, í raun og veru má alveg segja að það var hirt mikið meira úr eldri rannsóknum heldur en gert í dag. Það er bara sko, mun fleiri, fornleifafræðin íslenska hefur bara sprungið út. Eftir 2000. Það eru miklu fleiri sem starfa við þetta, miklu fleiri rannsóknir í gangi, þannig að auðvitað pródúsera þær meira magna grip. Og hérna, þannig að ég held að raun og veru að grisjunu sé meiri í dag, heldur nú var áður. Svo náttúrulega spila inn í þetta þjóðminnalög, að sem sagt, hvað eigi að hirða og hvað eigi að skila og ýmislegt þetta, þannig að svona þróun í þeim spyrir líka ákveðna rullu. Svo með hvað er langt er raunveru hversu mikið vinna fyrir fram að atomi uppruna svona í skráningunum. Það er að þannig að sko, þetta er mestmegnis í höndum leyfishafa og stjórnenda rannsóknuna. Hvað er sem sagt lýsa gripunum mikið og við reynum að koma þeim upplýsingum inn í sarp. Með þessi gott þá erum við ekki mikið að hvað ég að segja fabuleira meira eða rannsaka sérstaklega. Það er svona fyrst og fremst erum við reyna að koma þessu inn í sarp svo að sé þetta auðvitað að finna gripina og hérna, rannsaka þó frekar. Þetta er svona nokkur stig af skráningu En ef að er til frekari lýsing og rannsóknir á einstöku gripum þá ratar það inn í sarp. Þannig að til að svara þessu þá er svona við höfum ekki gert kannski nægilega mikið af því að skrá dýpra. Ef það svarar spurningunni. En það er náttúrulega kemur þá líka dálítið inn á spurningu Þórs að þetta er dálítið mikið mengi og það er aðalega Númer 1 og 3 er að koma að þessu þannig fyrir að við getum gengið örugg þetta. Það er svona fyrsta skref. Svarar þetta spurningunni? Já. Var hann? Það er svo mikið breyting á aðferðafræðum við rannsóknum. Finnast margtast verið grifir við rannsóknum í dag með að við á. Til dæmis að rannsóknum hún skipta grifir 100 áður fyrir gáttu við skipt 2. Ég ætla að varðandi, ég veit ekki hvort að áhorfendur heima hefur heyrt þetta en hérna kom ábending úr sal að með fjölda gripanúmara úr yngri rannsóknum þá tengist þetta líka aðferðafræðinni sem hefur hérna breyst mikið að það er hirt meira út af því að við finnum meira með nýrri aðferðafræði. Það var líka góðu punktur. Já, núna klukkan 1 mínútu í. Þetta var ekki 20 mínútur.
en það er svona þetta, maður veit aldrei þegar að dælan byrjar, sko, þá veit maður aldrei hvert maður fer í raun og veru. Þetta alltaf svona dálítið óvissu ferð. En ég held að það sé bara engar spurningar eftir og ég þakka ykkur kjærlega fyrir komuna og þessi fyrirlestur verður svo aðgengilegur á YouTube síðu Subsins þannig að þið geti hort á þetta aftur og aftur og aftur Takk kjærlega fyrir Jæja, ég vantan að dotta út úr streymi. Þannig fyrir...